panjai kitai. Iya sekali agi meri tabi meri basa ngagai semua kita ke benung nganti aku nya kuchah kuchah bejaku nampung jerita pengingat tuai kitai iya nya Lansam Seruai Julan tu. Nyadi diatu kitai nya nyu manggai ngagai uhh tusun ti keenam. Nyadi ba ujung tusun ti kelima nyin tadi kitai ninga ka lika tu nya madah kediri nyu lelengau ke sida semenua lebih agi menyadi iya renang ketinggal kediri nadai orang enggau begulai laban ka semina seduai iya menyadi aja ga. Lebuh mai nya suba. Nya alai nyu angkat ga lika tadi nemuai kin ni enda siku iya aja. Tinggal ba bilik sida ba lubok numpu. Udah nya tadi udah ninga jaku jelai nya tadi ka nadai mega mantah jaku iya aja nama tu tadi uhh lika pan gaga mega ati iya ninga jelai tu nya madah diri ka dibai nemuai. Pulai ngagai rumah sida iya da lubok numpu ba rumah Tindin. Dia deh iya nya tadi uhh tudah jelai tu lalu madah ka apai enggau indai iya enggau sida sebilik sida sekaban bukai madah kediri nya ka nikal baru nemuai ukai ukai nemuai nya pulai ngagai menua bini iya nya tadi lika ba Lubok Numpu. Nya alai ninga jaku jalai nya tadi dia apai seduai indai iya. Nadai mega jaku ukai mega seduai iya enda sayau ke jalai nya tang laban ke agi bisi tedung ke agi bisi enggau seduai iya beridup dia seduai melaki bini nya tadi enda mega entu keras ngetan ke jalai tu tadi. Au deh nya tadi dia jelai lu bejaku ngajar menyadi ke biak ne tadi tedung ngasuh iya ngibun lalu nyaga apai seduai indai enggau manah. Laban nadai agi orang bukai da kih deka arap ka ngibun sereta nyaga apai enggau indai tua nyelai aku endang ngarap ke nuan aku. Au anang mindah anu ari bilik tu. Nadai orang bukai agi. Pia ku Jelai madah ke menyadi iya Tedong tadi. Tudah Tedong pan nadai mega jaku nyalai randau sida pasal nya. Nadai entu tak panjai ga malam nya tadi. Aaa pagi siti dia Jelai enggau sida menyanak pan lalu bekemas nyendia kediri deka Nurun pulai ngagai menua lika di Lubok Numpu. Sinu meh apai seduai indai iya jelai tadi meda sida tiga ke deka nurun nya tadi. Nya meh seduai ke gawa gaga ke uchu seduai iya. Amat te benung manah deka iya mensali maya nya ku jerita iya ke dibai sida iya pulai nemuai ke sepiak kitu keh. Sinu mati apai ngena jalai tu tadi meda sida tiga ke deka nurun nya. Utai pan udah kemas magang ga dia sida tiga menyana lalu madah diri ka nurun. Bisi nyo bekesirut bala asap tunggal jalai bala kaban iya bala ibu enggau aya iya kejang sida ti ka nurun tadi. Udah sida tiga begauk enggau pangan diri enggau bala orang ke dia, dia sida tiga menyanak pan lalu mupuk ngejangka menua sida iya din mulai kediri meraka menua kitai tu enggau uhh nama nya entara menua kitai tu enggau sida nyin tadi lalu melunggang ke sepiak kitu nuju menua orang di Lubok Numpu. Sida menyanak iya. Au bejalai meh sida tiga menyanak nya tadi nengah kampung jerung nadai dinga kesuong nyumbuh bujang nengah kampung tuai belai indai sempidan arang siang bejalai malam diau ke sida tiga menyanak. Jelai tu ngema keresa sida menyanak iya ke engka utai ke ulih binching ulih bai iya lalu lika tu nyandik ensali. Maya nya umur ensali tu kira iya baru lima bulan ku jerita. Nya alai sepuluh hari semilan malam sida tiga iya bejalai nengah kampung tadi. Baru sida datai di menua sida lika ba Lubok Numpu. Aaa meda sida iya datai nama enda pengaga ati tudah renang doi. Kumai ku enda pulai kita endo pia ku tudah renang madah ke lika. Ni nemu enda pulai ka sigi menua kitai ukai ulih tinggal ka ku lika nyaut. Aaa nyau udah nya tadi nyau setaun nampun da bukit mih ku leka ensera tadi sebulan adan da langit. Sida jelai ke diau ba menua sida ba Lubok Numpu dia ensali panyau mansang besai sebesai. Iya panyau berangkat bujang. Ku jerita orang kelia dua ensali tu nadai menyadi bukai semina iya aja anak jelai enggau lika tu reti nya anak tunggal meh iya nya. Nya deh kebuah semua pengaruh ke dikemisi ke apai iya jelai endang tak diserah ke iya ngagai anak iya ensali magang. Pengaruh gagah berani enggau engkerabun mensia ke diberi antu nyumbuh mirah mata nya deh endang dibun sali magang. Nama deh kering men sali tu ku jerita orang kelia iya ga sigat iya ga mentas amat. Enggau sida serumah weh. Maya iya bisi bulih jelu, udah ke ngasu beburu dia iya jarang ke enda magi sida serumah. Nya alai semua sida serumah tadi tak rindu magang begulai enggau iya. Nyadi hari siti dia ensali tu madah kediri deka meti. Ngagai apai iya. Ninga iya madah diri ka meti dia apai jelai enda mega nagang iya laban nya endang sigi siti ari pengawa lama kitai agi kelia diatu orang ke nyadi ngasuh orang meti agi laban nya nyu munyi jaku orang putih udah the band enda tau. Nyadi ensali tu tadi madah kediri ka menti ba kampung enda jauh ari rumah sida iya. Udah nya tadi udah iya ke madah ke apai ke indai enggau sida sembi dia iya perlu nurun udah nya. Aaa bejalai ke anu ensali sepagi pagi nya nuju tempat ke deka alai iya nan peti ne tadi. Datai iya dia iya peda ke bekau babi peda mayuh andai bekau babi ai. Ensali lalu berengkah nyidi batang jalai babi nya tadi. Sereta iya udah tetemu ka batang jalai babi nya tadi, iya perlu berengkah nan peti. Tan iya peti sepagi pagi pagi nyari umas iya, iya perlu mulai kediri ke rumah. Nya alai mayuh ku jerita peti ke Tan Sali tu tadi tak semua batang jalai babi iya ketemu iya dia dah. Sigi detan ke peti magang nya dia. Nyadi Ensali tu kelia taja pan iya nya Bujang Raya lalu udah chukup maya endur iya ngadu ka pendiau diri. Tang mih iya tak baka ke nadai ati deka bebini diperatika apai Serindai. Iya lebih agi kiruh ngereja utai sebelah tanah din. Indu kai enda mayuh mih da menua sida dia. Kai enchi-enchi mayuh indu tapi neka ni ka dipilih dia. Tang ga nyam tadi iya ga lalu enda ke kebut enda ibuh ka indu ka patut ke bini iya. Enda enggau orang gila enggau orang ngayap tiap malam apai seduai indai tadi pia ga enda ga mengatai ibuh ke iya bansa nya. Nya alai tak deka mata ke seduai iya meh. Anak bujang seduai ensali tadi. Aaa diatu cherita kitai tu pulai baru ngagai pengawa ensali ke menti tadi dah. Iya mudah chukup ari endur iya ngabas peti nya tadi. Dia ensali tu lalu nurun ngabas peti iya. Ari keterubah nadai ga peti iya mangka. Bekau babi bisi inya da peda iya nengah nya tang meh enda nemu kati ko. Engka nya enda mansa peti nya tadi kini. Tanda ingkas peti nya au. Nyadi hari siti abas iya baru nadai ga mangka. Nya alai ku jerita semilan hari bejurut Sali tu ngabas peti iya lalu nadai ga mangka. Dia den Sali tu tadi ti nyemupuk irau ati tudah tuai. Ka ngumbai babi nadai masuk bisi ga bekau babi nya. Baru ga bekau babi nya. Mayuh ga bekau sida iya mansa endur nya tadi diperati ka iya. Ka iya ngumbai peti nya tadi bisi salah tan iya enda ga patut. Meda baka nya Ensali perlu mulai kediri baru ke rumah. Nyadi berengkah ari sehari nya dia Ensali lalu enda ibuh ke peti agi. Iya nyau limpang ngereja pengawa bukai. Ka nya meda peti nya bangat ka nadai nama nya nadai dipansa babi sekali dabas enda meh nya bulih engka nya pia runding iya nya tadi nya alai iya nyadi ibuh ke nya iya. Kira sebulan men sehari ke udah enda ibuh ke peti iya nya agi. Biak dep pagi siti apai iya jelai lalu bejaku enggau iya. Dum kati enda daban dep peti dep pagi tu ku apai iya nanya uhh ensali tu tadi. Eh gila enggau peti nya. Lagi dabas nadai mutai ulih iya. Ngelelak ku aja ke segau-segau ke. Pia ku Ensali tadi madah ke apai iya. Eh ni nemu dum lama amat peti dunya enda dipeda ti. Kada ne bisi mangka kini. Uji abas meh dum. Ni kita nemu. Ku Julai ga agi keras ngasuh anak iya ngabas peti yen tadi. Nyadi Ensali tu laban ne iya nya anak ke mereti ne sereta malat ngasi ke apai enggau indai iya. Ninga apai iya majak ngasuh iya ngabas peti tadi dia ensali perlu beradu ka deka nurun ngabas peti. Udah temu beradu apai indah iya perlu nurun. Bejalai mega tudah ensali tu tadi nuju peti ke retan iya sebelah dalam kampung da din. Abas iya siti peda bedau ga mangka datai ba siti peda bedau ga ingkas. Iya pa nyau ka datai ba peti ka penudi endar iya tadi ba ujung jalai din jauh nya. Iya nya ensali lalu berengkah mutap meda peti ita nadai mangka siti. Semua sida ke udah detan iya ukai nya mayuh nadai ga madah ka pemayuh peti tang memayuh ko jerita tu deh mayuh endar. Nya ku ke enggai iya. Tang semina masa jam aku aja siap. Pia ko jaku putam sali weh. Taja pia iya deka nama nya nemu ke peti ke ba ujung jalai din. Tak bebaru ka ne peda iya meh peti enti endur iya ke bediri nya. Dia din sali tet ke ninga munyi sabak orang rindu. Au ninga nya dia ensali tadi lalu bejalai belubah lubah iya nya nuju munyi sabak nya tadi. Bisi ka gegelik mimit ati orang laki nya tadi weh. Ensali nya ninga sabak nya tadi tak laban iya nemu nya endang nadai mensia dalam kampung. Nama iya bisi orang memunyi nya siga entu meh pia meh ku runding. Au kitai bekenya mene kudi nama ninga utai bekenya ne. Enda lama nya tadi ensali tu ke belubah lubah ngagai peti iya kujung kian ke. Dia dia nya kepuas tak tepeda ka siku indu benung nyabak. Peda iya ari jauh pei bayak pedapat bajik enda ari indu nya dipeda iya. Dia ensali lalu berunding dalam ati iya. Berunding ke nama kebuah indu nya nyabak lalu ari ni penatai iya. Eii nama enda ke nya utai disabak ke indu nya ba tengah kampung puang ditu. Tu nadai orang enggau. Pia ku runding Sali weh. Iya perlu ngasak semak agi ngagai indu nya tadi. Indu nya perlu malik lalu tepeda kan Sali. Dia iya lalu ngangau kan Sali udah nya. Tulung aku Sali, tulung aku mati ku tu lagi ti nuan enda nulung aku. Pia ku indu nya ngangau kan Sali. Ninga indu nya minta tulung iya. Dia ensali palu ngansak semak agi ngagai indu nya tadi. Iya irau ti ninga indu nya tak nemu nama iya. Datai ba indu nya tadi iya lalu nanya indu nya iya nama utai ke medis nuan deh. Sapa enggau nuan dalam kampung tu ah. Ku ensali nanya indu nya tadi wai. Ninga ensali nanya iya dia indu nya lalu nyaut. Nya meh ensali kan sana aku bisi ngabas umai kami ba sepiak bukit nya. Pulai aku ringin dia aku mansa genting da baruh dia. Lebuh aku mansa nya dia aku tak asai ke bisi ninga utai bisi memunyi semiap. Mansa belakang aku. Aku pun tuduk. Tenyu asai ke putus belakang aku yen tadi. Lalu ngujung ka aku nyudah dapat bejalai agi. Nyau rinsa aku ngirit diri ke atas kitu ke. Laban nyu puas ngenat diri da baruh din. Tu nyau kedua hari aku tu udah ngenat diri merinsa belakang ku tu pedis endar. Ke nuan nemu ngidup ka aku idup aku tu ensali. Pia aku indu nya tadi bejaku enggau enggau ensali. Aaa nya sinu deh ati tudah ensali weh ninga indu nya nusi pemedis diri sekumbang dua hari nya iya diau kediri dalam kampung nya. Ninga iya madah kediri nya pedis endar belakang dia ensali lalu deka ngangkat ke indu nya. Iya ga maya nya da indu nya tadi duduk nya endar iya nya nyingit kediri nyandih ba bandir kayu. Lebuh ensali nguji deka ngangkat ke iya da indu nya lalu nyerauh engkakai. Akai pedis endar ku ensali. Pia ku indu nya weh. Ensali tadi ninga iya munyi nya engkakai lalu ngelengka ke baru enda nyadi ngangkat ke iya. Taja pia ensali lalu nilik beraka nama nya belakang iya mua ari rusuk indu nya tadi. Iya lalu murus murus belakang indu nya enggau jari iya. Dia ensali tak ngasai ke jari iya nya tadi. Tak bisi tegama ke utai. Asai ke bisi lekat ba belakang indu nya ngimbai rusuk iya. Meda baka nya tadi, dia ensali tu agi nguji deka ngangkat ke tubuh indu nya mimit. Ngambi ke terang agi meda utai ke kena gama jari nya tadi. Indu nya ulih agi nyingat kediri udah nya deh. Tang iya nya agi ke kakai. Udah iya nya singit endar nya baru ensali meda utai ke kena gama jari iya nya tadi tak sia peti iya. Nemu utai ke sia kita nembiak iya padah ke sida iya nih bala anak kita utai ke dikumbai orang sia lekat ke orang ba peti kena orang meti jelu meti babi agi munya. Apo nyelai enda reti tu ah. Ku ati Ensali bejaku dalam ati iya din. Meda baka nya dia Ensali terlalu ngenyit nyabut ti nya tadi ari belakang indu nya tadi. Dinga kenu indu nya lalu nyerauh baru madah ke pemedis diri. Udah nya dia Ensali perlu guai guai nikau ke sia nya ke bukai. Indu nya pen. Lalu bisi berupai lantang agi seput iya daripada ensali. Iya nyuna sedanah agi baka lebuh ensali keterubah meda iya dah. Nya alai meda meka nya dia ensali pan lalu bejaku ngan indu nya. uhh Nuan nganti ditu dulu au aku ka ke baruh ke enda lama. Pia ku ensali tu madah ke indu. Au meh ensali tang anang kelu lama. Jimat nuan ti nuan nya nurun ke baruh kian din alai ku kena bansa utai ke medis belakang ku tu. Pia ku indu nya madah ka ensali weh. Nya alai ensali pan lalu berumban bejalai ngagai lebak kalai nan siti ari peti iya suba. Sertai datai din dia iya meda peti iya nya tadi udah ingkas. Tang sia udah techabut peda iya mayuh bendar darah nya udah legang sebelah nya dia. Meda nya baka nya tadi sali lama iya ngenung enda munyi. Peda iya bekau babi mayuh amat ngelingi peti nya tadi. Lebuh nya diperatika bendar dia iya meda bekau babi nya tak. Niki ke atas nuju endur ensali ke meda indu nya tadi. Taja pia, lebuh iya nya nyau deka datai ba indu nya dia bekau nya tak bebali nyadi bekau kitai mensia. Ensali pan da nya tadi lalu datai baru ba indu nya kena sigi meruan nganti iya. Nama enda lama main ensali. Pia ku indu nya nanya iya. Eii lama ngiga kuyau aku. Tu labuh teberayan mai ku bira. Nyempuas ku ngiga nya baru temu pia ku ensali nyaut indu nya tadi. Iya kuyau mayuh orang ngumbai nya kungup. Iya siti ari perengka lama ke ditangkin orang kelia endur orang kah nginsap. Macam utai simpan dia tadi batu pemantit kena orang nya ngidup ka api bisi orang ngumbai nya tekik macam macam au. Nya alai uhh nama nya guna kuyau tu tadi. Iya ke bendar ne sigi endur orang kah uhh insap sida iya daun ruku semakau dia magang. Tang pelaba aku nyangka mayuh enda sebaka sebut kitai ba menua siti-siti. Nyadi kami sama bela nemu terus nyebut kuyau tauka kungup. Udah nya tadi dia deh ensali tu lalu nanya indu ne tadi tauka iya nya agi bisi pedis tauka nadai agi. Em asai ke nadai agi pedis ga belakang ku ensali. Nasit nar nuan bisi datai ngidup ka aku. Ti enda pia kada ne mati aku deh Enzali. Ku indu nya. Kati nuan tu deh. Kini ke pemulai nuan tu deh. Pia ku Enzali nanya indu. Aku enda tau enda pulai ngagai menua aku empu Enzali. Udah lama amat aku tu ninggal ka kami menua din. Kana ne nyau irau bala kami sebilik meda aku tu nadai pulai. Pia ku indu nya bejaku. Ti nuan pulai, pulai ka. Tang bejimat lebuh nuan ka bejalai kediri dalam kampung. Ku Ensali ngajar indu nya. Em Enggai ka pulai kediri Ensali. Aku minta nuan enda tau enda nganjung aku. Kasih ka aku meh. Pia ku indu nya. Kira ke nya minta kasih ke ensali. Indu nya tadi minta anjung pulai ngagai menua iya. Tah dini alai menua enda nemu meh kitai lagi kitai ninga ku ujung agi neh. Aa ninga indu nya tadi nyau minta anjung iya pulai dia ensali lalu nanya indu nya. Dini alai rumah enggau menua kita deh lalu sapa nama nuan tu duai? Pia ko tanya Ensali. Empu bedau meh aku deka madah ke nuan nama aku enggau dini alai aku tu. Lagi enti aku madah ke nuan nya enda datai tuai di menua ka medin agi. Pia ku indu nya nyaut Ensali weh. Dinga munyi nya dia Ensali pa ka setuju mega iya tadi ngayung. indu nya pulai ngagai menua iya. Ensali tu nyangka nyau bisi berasai sinu kini wai meda indu nya bedau tentu bangat gerai ga. Tambah mega gamal indu nya bangat pajik peda iya. Au ni ne ada jengkal iya munyi ko jaku orang ati iya din meda pemajik indu nya. Nya alai udah nya tadi seduai penyu. Bejalai mega mupuk ninga ke endur nya. Bejalai meh seduai iya belubah-lubah nuju menua indu nya nitih ke padah iya. Nyau ke pepuas seduai ke bejalai dia ensali tah tekenyit ninga nyawa babi mayuh bendar. Nyau beteruik ba baruh kaki bukit din. Indu nya lalu merening sali din ku indu nya sambil nunjuk ke jari iya ngagai menua ke baruh kaki bukit kin. Menua kami menyan sali ku indu nya madah ke iya. Sali enda memunyi seduai lalu mupuk bejalai baru deh nya. Enda lama deh nya dia deh seduai lalu rembus ba penaik orang. Datai dia seduai apan lalu sama-sama mandi. Udah temu mandi seduai lalu bejalai nuju rumah enda jauh ari penai nya tadi. Nyadi tadi ensali ninga nyawa babi mayuh endar. Nyu kitai nemu ti babi munyi mayuh tu bisi nya meruyak bisi nya baus apa meh nya dia. Bisi nya meruyak meh nya. Tang ke sekali nya tadi iya nadai meda babi agi. Datai di rumah seduai iya perlu niki lebuh ke bejalai nengah ruai dia den sali tak ngasai ke rumah orang nya nyelai endar pe iya. Atap rumah da peda iya tak daun panyun enggau daun tepus. Lalu geregar rumah tadi tak batang senggang memagang. Lebuh ke da tengah tadi tai bebenyun ruai nya. Tang enda ga patah. Tai nemu batang senggang tu ai. Oh batang tai nya tadi ti gaga kelegar ka ke nama nya berintai bepuluh iti perekas dia patah meh endur kitai ne ko deh. Tang meh nya tadi enda bebenyun aja. Nya murang mayuh bendar da pansa seduai ke bejalai nyu baka bengap sida iya meda ensali seduai indu nya tadi bejalai betunda udi. Iya meh seduai iya nyu datai ba ruai indu nya tadi dia deh indu nya lalu bejaku enggau ensali. Tu ruai kami meto ensali nuan anak guai tama ke bilik. Tu duduk deruai ditu nganti aku ngangau ngasuh nuan tama lagi nya baru nuan tama ke bilik pia ku indu nya bejaku enggau ensali nya tadi. Ya jadi ba tusun ke sekali tu tusun ke enam uhh dilengka ka aku ditu dulu mene au ngai ke nadai ditusi aku ba Tusun ketujuh ila ok. Nya alai terima kasih mupuk dulu aku. Bye bye. Ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi purih, bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi chuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga, kita ke tuai ngetu randau bukai, kita ke indu. Pandai becerita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung laka bejuluk tegung Remaung sana Bujang lelang Tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah enda mensia amat lala enggau aya tungas tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cerita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampai rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda saban nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh tumas aya tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung Laka bejuluk tegung Remaung sana Bujang lelang Tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.